Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгин Ача оҕо саада 1959 сыллааҕы эргэ дьиэлэргэ үлэлии олорор. Оҕо саада былырыын сабыллыахтааҕын дьиэ-уот көстүбэтэҕинэн эргэ, сииктээх, тэллэйдээх дьиэлэргэ кыһалҕаттан кыстаата. Сиһилии бу туһунан Туйаара Кокорева сырдатар. Үйэ аҥарыттан ордук тутуллубут дьиэлэргэ Куокуйдааҕы Ача оҕо саада инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан өрөмүөн күүһүнэн быйылгы кыстыгы аһаран эрэр. Төрдөн миэстэлээх Ача оҕо саадын бөлөхтөрө икки дьиэннэн үлэлиир. Маны таһынан куукуна, метод хостор эмиэ тус-туһунан дьиэлэргэ бааллар. Дьиэ акылаата истиэнэлэрэ айгыраан, эмэхсийэн, түннүктэрэ, муосталара хамнаан, эбиитин тэллэй сиэн үлэлииргэ услуобуйа суох. Үлэһиттэр кыһамньылаах көрүүлэринэн-истиилэринэн тирээбил косметическай өрөмүөн күүһүнэн дьиэни-уоту баччааҥҥа диэри үлэлэтэн кэллилэр. Зданиебыт олох эргэрдэ, муостатын анна баалкылара барыта тэллэй сиэбиттэр. Олор оҕо доруобуйатыгар олус буортулаахтар. Ол иһин биһиги бу саҥа детсад тутуутун боппуруоһун күүскэ көтөҕөн туруорса сатыыбыт. Былырыын улуус комиссията көрөн баран детсады сабар туһунан аактаҕа илии баттаабыта эрээри, нэһилиэккэ детсадка сөптөөх дьиэ-уот суоҕа атахтаата. Эһиилги сылтан улууска биэс оҕо саада тутуллуохтаах. Онуоха Куокуйдар детсад тутуутун уочаракка бастакытынан киллэрэргэ туруорсаллар. Улуус администрацията да билэр, уонна правительствоҕа даҕаны билэллэр. Министерство образования хаста даҕаны иһиллибиппит. Туох барда күөннэрин хамыйыҥ диэбиттэрин барытын хамыйан биэрбиппит. Изысканиетын бу территориятын иһигэр барытын оҥотторбуппут. Төлөөппүт. Онон биһи өттүбүтүттэн дөкүөнэ барыта хамыллан бүтэн турар. Улууһу кытта сөбүлэһии быһыытынан биэһэн миэстэлээх саҥа оҕо саада билигин үлэлии турар оҕо саадын дьиэтин оннугар тутуллуохтаах. Онон саҥа оҕо саада тутуллуор диэри кэлэр үөрэх дьылыгар сөптөөх дьиэ-уот булунуохтарын наада. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.